lugu on nii, et noh, eile oli meil piiblikool ja eks siin räägid nagu lõpuni tühjaks ennast, nii nagu see tavaliselt on, et ega ja kui on see päev möödas, oled väsinud, natuke läksin kodu, puhkasin ja siis tulin üles veel ja siis hakkas vaimus kõlama nagu üks selline sõna, et kus on issanda vaim, seal on vabadus. Ja vaata, see on niimoodi, et vaata, need ütlemised on meil, noh, piiblis kõik nagu teatud kohtades. Ja see on, ütleme ka täitsa konkreetne kirjakoht, mida me siin praegusel hetkel nüüd nagu selliselt tsiteerisime. Ja sellest ma täna teen natukene nii ka, et ma teen lahti neid kohtasid, et kuhu ta on nagu pandud. Sest et meie, ütleme, vahest võtame nagu selle tuumaselt välja, mis meile nagu kõige rohkem võib-olla meeldib või mis meid kõige rohkem kõnetab ja siis me nagu räägime sellest. No lihtsalt kõigepealt jagangi neid mõned mõtted, mis ma järjest siis kirja panin. Eks Jeesus tuli, kui ta tuli siia maailma, ta tuli tegelikult vabastama ja päästma, eriti ta tuli päästma ja vabastama neid, kes on vangis ja kes on rõhutud. Sest Luuke evangeeliumi 4. peatükis, kui ta on Natsareti sünagoogis, siis ta just räägib vabastamisest, et kes on vangid ja kes on ka rõhutud. Ja ta tuli neid, tuli vabastama. No see on muidugi prohvet Jesaja ettekuulutus ja asi, ta luges seda ja see kõik läkski niimoodi täide. Moosesel oli väga selge missioon, et tema pidi kord tulema ja vabastama siis sealt Iisraeli rahva Egiptusest. Ja jälle oli selline, ütleme, vabastuse plaan. Ja nüüd, kui Galatia kirja mõte, mis järgmiseks meelde tuleb, on Galatia kirja 5. peatükk alguses, kus Paulus ütleb, et ärge laske ennast uuesti panna orjaikesse. Ja sellepärast selle vabaduse teemaga on niimoodi, et ega see on üks üsna täbar teema. Ja ma mõtlen sedasi, et kui vabad me keegi oleme, ma usun sedasi, et me ei oska alati isegi nagu seda hinnata, me võib-olla vahest arvame sedasi, et me oleme üsna vabad ja meil on nagu kõik nagu selles mõttes on hästi ja isegi oma riigi koha pealt me vahest mõtleme, et kõik on hästi, sest meile ikka räägitakse, et oleme ju vaba riik, pole seda sõna sealt ju eest ära võetud meil, eks. Et vabariigis ikka elame, et Eesti vabariik. Aga ütleme, et vaata, kõik need asjad on jälle niimoodi, et need ei ole püsivad. Sellepärast, et kui Pauluski ütleb sedasi, et tuleb säilitada, tuleb hoida vabadust, et ära lase uuesti orjaekkesse panna. Et see on nagu pidev selline muutuv suurus on tegelikult on selle vabaduse koha pealt on ju kogu aeg nagu olemas. Riikidel, rahvastel ja tegelikult ka Jumala rahval ja Jumala lastel. No nii, nimetasime seda, et vaata, kus on issanda vaim, seal on vabadus. Nii et üks selline väga selline oluline kriteerium on see, et on issanda vaim. Aga vaata, mul on väga nagu meeles ühe meie õe sõnad, kui see teine vabadus tuli, temal oli selline võrdlus, siin meie koguduse õde, kes oli, ütles, et tead, et see on nagu sealt Esekieli raamatust, et need luud liginesid üksteisele, krabinat oli, aga vaimu veel ei ole. Sest vaata, see päratu sõjavägi, mis lõpuks jalgade peale tõusis, see tõusis tegelikult vaimusunnil. Ja tema vaatas väga selgelt niimoodi, ütleme, oma sugulasi ja lähedasi, ütleme, et inimesed, mis nad tegid, käisid kirikus, lasid ristida ja ega kõik sellepärast veel päästetudki ei saanud, sellepärast, et ütleme, et seda osa asja lihtsalt tehti nagu sellel hetkel, et kõik niimoodi teevad, et teeme meie ka ja selline, ütleme, teatud taseme selline jumala kartus selle asja juures oli, aga ütleme, et meie armas õde, tema nagu märkas sedasi, et ega need inimeste elud, ka nende sugulaste elud, et ega need siis muudetud ei saanud, ega nad ei hakanud uut elu elama, nad elasid ikka nagu edasi, et teatud krabin oli, midagi nagu sündis ja ta ütles ikkagi sedasi, et aga tegelikult on vaja, et Jumal valaks oma vaimu välja, et vaata, et siis läheks asi päris uueks ja saaks korda. Ja sellepärast nii see on, ja kui seda sõnumit nagu sain, siis on niisugune moment. Eesti vabaduse tulek oli tõesti oli vabadus, aga tegelikult täna ma ütlen nagu ühe teise sõnaga, et tegelikult oli see tühjus. Vaata, see vana võim lihtsalt taandus ja sellel ei olnud võimalust. Ütleme, et lihtsalt juhtus selline moment, et see vana pidi kaduma, aeg oli kätte jõudnud. Ja nüüd uuega oli selline lugu, et seda uut, ma mõtlen seda, ei olnud veel kohal.
ja oligi selline vabaduse moment. ja selles võiks ütelda, selles tühjuses teatud mõttes oli inimestel oli tegelikult väga vaba, ütleme, käituda. väga lihtne oli tegelikult inimestel tulla, jumala kodadesse, väga lihtne oli tulla saalisid täita, me teame sellel ajal kõik, kas või Tartus seal Tamme staadion ja suured koosolekud toimusid, no neid oli lihtne tegelikult korraldada. linnahallisid oli lihtne täis tõmmata või nagu ütleme, selle vabaduse tuleku hetkel oli väga lihtne oli tegelikult inimesi kokku saada, sellepärast et oli tulnud nagu selline vabadus. Sest et see vana ei piiranud ja uus piiraja ei olnud ka veel tekkinud. aga nüüd kurb lugu nagu selle koha pealt, et jumala vaim ei saanud tegelikult nagu lõplikult seda kohta niimoodi, nagu päris on vaja. kui nüüd mõtleme seda asja edasi, oli nõukogude aeg, teate, kui ma räägin seda sõna, et kus on issanda vaim, seal on vabadus, siis see ei ole piiratud riigikordadega, absoluutselt. on see Põhja-Korea, on see Hiina, on see Venemaa, on see ükstapuha Ameerika, see ja absoluutselt ei ole mingisuguse riigikorraga või sellega ei ole absoluutselt ei ole seotud. see on seotud lihtsalt sellega, kas on jumala vaim või ei ole. ja sellepärast oli nii, et ikka me tuletame armastuses meelde seda perioodi, kui näiteks Olevistes oli see ärkamise aeg, see ehvate aeg, kus inimesed olid koos, kirik oli rahvast täis, ütleme, võimas oli, mina ütleme, et käisin ka teatud määral ka nendel perioodidel, ka siis nendel koosolekutel seal ja mäletan, ükskord olin ise selline, niisugune pessimistlik olin seal, et sest, et osa tundus vahest niimoodi, et kuidagi nagu selline nagu liiga lapsik, või keegi läheb, räägib, tunnistused, et mul läks hambavalu ära. Läks hambavalu ära, tead, ja ütleme, et nüüd oleme siis kõik nüüd väga rõõmsad. aga teate, sellel korral oli niimoodi, et mul endal ka hammas valutas, kui ma seal rahvahulgas veel istusin. Siis ma nii poolt torisedes ütlesin, et jumal, sa võid mul ka selle hambavalu ära võtta, tead, et siis, kui seal üks tunnistab seal ees, et tal valu ära läks ja tead, läkski, isegi niisuguse torina peale, läks ära. Ja sellepärast, see oli mulle muidugi tegelikult selline tõsine õppetund, sest et ma olin nagu, isegi natuke kriitiline, ma ütlesin, rääkige päris asjadest, et mis te nii pisikestest asjadest räägite. Aga nõnda, aga milles oli küsimus? Tegelikult oli niimoodi, et seal oli issanda vaim ja seda ei takistanud ei mitte miski muu, kui lihtsalt, et inimesed olid avatud, südamed olid avatud, inimesed tulid kokku ja jumal sai tegelikult tegutseda ja seal olla. Kui Jeesus oli Natsaretis, kus ta ütles, ma tulin vabastama neid vangisid ja rõhutuid, ta ei saanud seal paljusid aidata, sest usku ei olnud. Ja selle tõttu nii see on. Et nii ta on. 90-ndatel, kui me seda mõtleme, et oli vabadus laulda ja rääkida võib-olla ja need rahvakogunemised ja asjad, need kõik olid kuidagi nagu vabamad, inimesed said meelt avaldada ja ütleme, et need asjad nagu sündisid. Aga nüüd see vaakum ei saanud sellises kõige paremas mõttes, ei saanud nagu täidetud tegelikult ka jumala vaimuga. Ütleme, et isegi kogudused tekkisid, võid vastu mulle vaielda sedasi, et on. Ja kogudused tekkisid ja ütleme, et ja nii kui oleme siin rääkinud sedasi, et ka kogudused on kadunud. Et mis on tekkinud, väga paljud on tegelikult kadunud, sellepärast et lihtsalt oli nii, et mida tehti lihtsalt õhinaga, mida korraldati, võiks ütelda inimlikult, need asjad ei ole püsima jäänud, on püsima jäänud, on need asjad, mida tõesti jumal on hoidnud, sest ega koguduse töö ei ole üldse inimeste teha, sellepärast kallid, et me täna siin koos oleme. Kes saab ütelda, et minu pärast ollakse siin koos? Mitte keegi meist. See on puhas jumala arm, et me tuleme kokku. See on selline asi, et seda, mina ütlen, et ma saan iga pühapäev seda tegelikult imestada, iga kolmapäev ka. Miks inimesed see tulema peavad? Aga jumal, sina tõmbad, sina tegelikult teed seda, sina korraldad seda, mitte keegi meist tegelikult ei saa absoluutselt seda korraldada, teha, kui hakkad mõtlema sellele, et kuidas jumal oma asju teeb, siis tuleb lihtsalt üks suur tegelikult aukartus nagu selle koha pealt. Nüüd, kui on see selline tühjaks jäämine, siis on järgmine nagu selline Jeesus hoiatus, nüüd teen selle nagu lahti Luuka evangeeliumi kaudu. Luuka 11:24. Seal on selline moment, et Jeesus nagu õpetab ja siis ta äkki ütleb ühe sellise täiesti nagu uue mõtte ja siin on siis selline ütlemine, kui rüve vaim on inimesest välja läinud, käib ta põoseid paiku pidi hingamist otsides, aga ei leia seda. Siis ta ütleb, ma pöördun tagasi oma majja, kust ma välja läksin. Ja tulles leiab ta selle pühitud ja ehitud olevat, siis ta läheb, võtab kaasa 7 vaimu, kes on kurjemad temast endast ja tulevad ning asuvad sinna elama ja selle inimese viimane lugu läheb halvemaks kui esimene.
vaata, see vaakumhetk on selline, vaata, kui ei saa tegelikult täis Jumala vaimu, siis on tegelikult on väga, väga ohtlik hetk on see. ja sellepärast on see niimoodi, et ega see, ütleme, inimeste vabastamise küsimus on ka niimoodi, et eks ta sellepärast palju läheb tühja, kui ma mõtlen vabastusteenistust, mida inimestel tehakse, et noh, ütleme, et see on keeruline teema, seal on palju hinge ja vaimu asju, mis tuleb korda saada. Aga kui tegelikult ainult vabastatakse ja kui ei täideta, aga see täitmise osa on väga, võiks ütelda see, no see ei ole ainult selline, kuidas ütelda, et no meile meeldib sedasi, et kui täis saada, no käed peale saad täis. No piiblis on see olemas, Uues Testamentis samamoodi, apostlid panid käed peale, said vaimu täis, no korras, eks. Aga ei ole tegelikult korras, sest et kui me loeme sedasi, et tegelikult pidi sõna tundma, sellesse jääma, noh, ütleme, et kui seal, noh, ütleme, et kas või selle esimesed õpetused, mis on, jäid osadusse, jäid palvetesse, jäid õpetusse, jäid leivamurdmisse, ei öelda sedasi, et jäid käte peale panemise alla kogu aeg. Et noh, tulid ja jälle said sedasi. Aga ütleme, et vahepeal oli see nagu selline, et no sedasi on hea, et me jälle kogen sedasi, et midagi saad. Aga kallid, nii see asi ei tööta ja sellepärast on see nii, et me vajame tegelikult, et see tühi paik saaks täidetud. Ja üks väga oluline asi on, millega tegelikult täidetud peab saama, see on Jumala sõna. Ja seda on Jumal meile andnud ja sellepärast võtta, see on nii võimas asi. Noh, ütleme, et selle kaudu tuleb meile usk, noh, ütleme, selle kaudu on kõik loodud, kui hakkame, selle kaudu püsib kõik see asi, mis on. Kui hakkad nagu sellele teemale mõtlema, mis on Jumala sõna kaudu, no siis põhimõtteliselt peaks ju selline tahtmine selle järgi tulema. Aga no ütleme, et paraku ta nii on, et no selleks on vaja tegelikult teha tööd. Selleks on vaja seda, et võtad aega, et sa loed, võtad aja ja tegeled selle asjaga ja nii, et aga täna tuletan lihtsalt meelde, et Jumal ei ole seda asja mitte sugugi muutnud. No nii, nüüd on nii, et kui me armastame sõna, Johannese evangeeliumi seal see 14. peatükk, minule väga armas salm, sest et see 23, Jeesus vastas talle. No siin on Juudas Iskariot, seal arutab asju. Kui keegi armastab mind, küll ta peab minu sõna. Ja minu isa armastab teda ja me tuleme ja teeme eluaseme tema juurde. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui sa issandat armastad, siis sa pead pidama tema sõna. Sellepärast, et no mis armastus see on, kui sellest sõnast, issanda tahtest tegelikult ei oli, selle peale nagu vilistad, aga et ma ütlen, ma väga, väga tegelikult armastan Jumalat. Need kaks asja lahus olla ei saa, aga siis on tõotus. Kui armastad ja pead sõna, siis tuleb isa ja poeg ja teevad eluaseme sinu juurde. No ütleme, et püha vaimu tempel oleme. No mõelda vaid, kallis, mis sul puudu on? Kolmainus Jumal on tõotanud, et on sinuga sellisel moel. Me tuleme, teeme eluaseme siis minu juurde. Võta, lugu on selles, et siin selles maailmas nagu püsima jääda, millest ma siin nagu räägin, et seda vabadust säilitada, selleks on tegelikult, ega me teisiti seda ei säilita. Meil on vaja seda suuremat, kes on meie sees. Nii kui Johannese esimeses kirjas on niimoodi, et suurem peab olema meie sees. Meie ise tegelikult ei hoia mitte mingisugusel moel, noh seda, kuidas ütelda, oma vabadust. Ole kui tähtis või tark tahes, aga tegelikult on ainult Jumal, kes meid aidata saab. Esimese Johannese kirja 4.4. Teie, lapsed, olete Jumalast ja olete nad ära võitnud, sest see, kes on teis, on suurem sellest, kes on maailmas. Ja 5.4 ütleb see, ja igaüks, kes on sündinud Jumalast, võidab ära maailma ja see ongi võit, mis on võitnud ära maailma, meie usk. Ja sellepärast on niimoodi, et me teisiti siin selles maailmas võitjad absoluutselt ei ole. See suurem peab meis olema ja sellepärast mitte oma jõuga me niikuinii siin hakkama ei saa. Me ei tohi kurvastada püha vaimu, me ütleme, nagu siin oleme juba rääkinud, et armastame issanda sõna, näed, ja see kõik tegelikult garanteerib tegelikult, et siis on issand meiega. Siis on see jumala rahu meis, siis on see valgus meis, no ütleme, kõik see asi, mis on olemas, siis on see, et pimeduse riik hakkab meid vihkama. Ta vihkab selle pärast, et kes me käime valguses, kes me mõistame tegelikult olukordi, kes me nagu, noh, ütleme, saame jumala käest ilmutusi, saame selgust, kes me tegelikult oleme paljastamas neid asju, mis on valesti siin selles maailmas. Ja sellepärast on see nõnda, et kallid, me peame uskuma Jumala sõna, uskuge Jumalasse, ütleb, noh, ütleme, Jeesus ütleb väga selgelt, no Johannese evangeeliumi ütlemine seal, kui ta räägib. Ja siis on nii, et aga meie kuulame tegelikult väga palju seda maailma. Ja nüüd on nii, et kui me kuulame maailma, siis me tüsata saame. Sellepärast, et vaata, küsimus on nagu selles, et selle maailma vürst,
tal ei ole häid plaane. Jeesus on selle väga selgelt ütelnud, ta on valetaja, ta on valede isa, ta on tulnud selleks, et tegelikult tapma, röövima, hävitama, ta on kõigeks selleks kogu aeg on tegutsemas. Ja nüüd on nii, et kui meie teda kuulama jääme, siis me tegelikult satume sellesse lõksu. Ja sellepärast on see nii, et väga tähtis on, et arvestaksime selle hoiatusega, mis on, väga tõsiselt arvestaksime selle hoiatusega, kõiges arvestaksime selle hoiatusega. Et mitte ainult, et noh, et meil on siin jumala kojas, et siis me arvestame. Ei, see on just selles igapäevases elus, kõiges selles, mis ümberringi toimub või mis iganes teha tahetakse. Ja tuleb paljastada tegelikult need kuradi tegusid. Eile piiblikoolis oli niimoodi, et noh, et tõi nagu need näited on praegusel hetkel ka. Apostlite tegude 8. peatükis, Peetrus on seal oma sellisel ütleme, missioonikäigul, kus ta seal on, ja Peetrus on siis seal Samaarias, sest et Samaarias oli rahvas tulnud Jumala juurde, Philippus oli seal tegutsemas, ja siis ma loen siit mõned salmid. Linnas oli suur rõõm, et kui evangeelium sinna jõudis, 8:8. Ja aga üks mees, Simeon nimi, oli juba varem selles linnas ja nõidus ning pani Samaaria rahvast jahmuma, öeldes end kellegi suure olevat. Ja tema mõju allal olid kõik nii pisikesed kui suured ja ütlesid, see on Jumala vägi, mida ütlekse suureks. Ja vaata, kuidas on nüüd lugu selline. Me ajame suuri taga, ütleme põhimõtteliselt. Aga ma hoiatan selle koha pealt, meil ei ole vaja suuri. Sest et mida peetakse siin selles maailmas suureks? Ja peetakse isegi Jumala väeks. Eksitused tulevadki tegelikult, suured eksitused tulevad, millest Jeesus hoiatab ja asi. Ja sellepärast on see niimoodi, et see suur oli tegelikult seal ju Samaarias olemas. Ja siis tuli väikene Philippus, aga kelles oli veel suurem tegelikult sees. Philippus ei olnud suur. Ja siis oli hoopis niimoodi, et see väiksem tegelikult võidab selle linna. Kui Philippus tuli, siis ühte Samaaria linna ja kuulutas rahvale Kristust. Rahva pani üksmeelselt tähele, mida Philippus ütles. Kuuldes teda ning nähes tunnustähti, mida ta tegi. Sest paljudest, kel olid rüvedad vaimud, läksid need välja, valju häälega kisendades ja palju halvatud ja jalutud sai terveks. Tõesti, Jumal kinnitas seda kuulutust imede ja tunnustähtedega. Ja selle tõttu oli see suur rõõm oli seal linnas. Ja nüüd on niimoodi, et see nõitsel, kes seal oli, tema tahtis seda sama endale saada. Ja nüüd on niimoodi, et kui Peetrus ja Johannes olid juba seal, ja kui nad panid siis inimeste peale käsi ja nad said seal püha vaimu, 17 salm, sest vaim ei olnud veel langenud mitte kellegi peale. Ja siis nad võtsid püha vaimu vastu, kui apostlid oma käed nende peale panid, 18 salm. Aga kui Siimon nägi, et vaimu antakse apostlite käte peale panemise kaudu, tõi ta neile raha. Ütles, andke minulegi see meelevald, et igaüks saaks püha vaimu, kelle peale ma iganes oma käed panen. Aga Peetrus, vaata, sellel hetkel paljastab, ütleme nagu sellise olukorra ja sellepärast on kallid niimoodi, et ega näed, kui me oleme siin Jumala kojas, ega üldiselt on niimoodi, et ega Jumal niimoodi paljastamas ei ole. Vahest harva, kus ma saan sellise, konkreetse sellise paljastava teadmise. Ütleme, kus ma lihtsalt saan teadmise mingisuguse konkreetse inimese kohta, lihtsalt äkki, ma ei mõtle seda. Võtta, need tavaliselt on niimoodi, et sa ei tegele, kui sa kellegi peale mõtled ja mingisugused halvad mõtted on, siis ise mõtled välja mingi jama, eks. Aga ma ei räägi sellest. Aga lihtsalt, et absoluutselt ei tegele ja lihtsalt plõks, lükatakse sulle mingisugune pilt või teadmine ette, et sa tead lihtsalt, et sa tead ja sa lihtsalt, ja mina ei pea seda alati kõigele nagu välja rääkima ega ütlema, asi pole nagu selles, aga siin oli niimoodi, et sellel korral, kuna see mees oli eksitaja nagu selles linnas, teda peeti suureks ja nüüd on niimoodi, et see, mida ta seal teeb ja oma raha eest tahab kaubelda seda, et ta saaks ka see pühavaimu anni jagaja olla, siis on niimoodi, et Peetrus ütles talle, hävigu su hõbe koos sinuga ja et sa arvad, Jumal andi saavat raha eest. Sest sul ei ole osa ega pärandit selles sõnas, sest su süda ei ole siiras Jumala ees. Paranda nüüd meelt oma kurjusest ja anu issandad, et su mõttevälgatus sulle ehk andeks antaks. Sest ma näen sind olevat täis kibedat sappi ja ülekohtu köidikus. Ja siis nõid sai väga hästi aru, et nüüd loeti kõvad sõnad peale, palub, et kuule, ärgu mulle seda juhtugu, sest et mis need nõiad ise on, need on oma sõnade peale lugejad. Ja nüüd on niimoodi, et kui ta nüüd nägi sedasi, et Peetrus ütles niisugused sõnad välja, siis ta tegelikult oli päris tegelikult ehmatanud. Aga seda oli sellel hetkel tegelikult oli vaja. Neid pimeduse tegusid tegelikult oli vaja paljastada ja sellepärast nii ta on. Isegi vaata, meie elus oli üks selline periood, teate, ma ei hakka päris täpselt ütlema seda, aga meil oli niimoodi, meil oli selline telefoninumber, võite vana asja uurida,
et sageli juhtus sedasi, et nõiale määratud kõne tuli meile koju. Ja sest mingi lähedane seos oli numbriga, et nad komistasid, kas nad tahtlikult komistasid või mitte, ja korduvalt otsiti nõida. Ja noh, et selline, alguses ma nagu ei taibanudki, vaata mina neid Võrumaa nõidadega ka eriti niisugune spetsialist polnud, et ei tegele nendega, nende juures ei käi. Aga siis ühel hetkel taipasin, et kuule, et see on selline lugu, et see nagu kukub nagu kuidagi, see kõne kukub nagu meile. Ega sellel hetkel ei osanud nagu midagi tarka nagu sellega teha. Võib-olla kui oleks osanud Jumala käest küsida, et miks see niimoodi on, et oleks võib-olla saanud mõne inimese ära hoida sellest, et ära mine selle vale asja sisse. Ja aga noh, ütleme, et aga niimoodi siin on, aga praegu Peetrus, tema täie selgusega tegelikult lihtsalt Samaaria olukorda seal, kus nad seal on, lihtsalt korraldab sedasi, et ta lihtsalt tõmbab selle loo paljaks, ütleb, et kuule, et see on praegusel hetkel ohtlik jama, mis on. Ja kes see siis enam selle Siimoni juurde tahab minna niimoodi, kui teda on nii tugevalt paika pandud. No ja nii, et kindlasti, eks tema äri oli tegelikult ka sellega suhteliselt lõppenud. Aga vaata, Vana Testamendi ajal, mis oli, ütleme, need nõiad asjad, need tuli kivideks surnuks visata. Need tuli hävitada enda keskelt. Uue Testamendi ajal see nii ei ole. No ütleme, et siin on nii, et kõikidel on võimalus pöörduda, tulla päästmisele ka nõidadel. Selles ei ole mitte mingisugust küsimust, igaüks saab tegelikult tulla, sellepärast, et vaata, see, mida Kristus on tegelikult teinud ja sellepärast on niimoodi, et siin see on ikka eriline aeg tegelikult, see on ikka võimalus pöördumiseks igale ühele, kes seda iganes tahab. Ja nii, aga nüüd on nii, et no võtame selle Pauluse loo ka, see on nagu lühemalt siin isegi, Paulus on ka oma esimesel sellisel missiooni reisil, see on Apostlite teod 13, ja siis on ta seal samamoodi, et ja 8. salm, aga neile pani vastu Elüümas nõid, see tuleb tõlkida, nii tuleb tõlkida siis tema nime, püüdes maavalitsejate usust eemale pöörata. Aga Saulus, keda ütlekse Pauluseks, täis püha vaimu, vaatas teda teravalt ja ütles, sa kuradi poeg, täis kõiksugu kavalust ja kõiksugu kelmust, kõige õiguse vaenlane, kas sa ei lakka issanda sirget teid väänamast? Ja vaata nüüd, issanda käsi tuleb su peale ja sa jääd pimedaks ega näe päikest tükil ajal. Ja otse kohe langes Elüümase peale pimedus ning ringi tammudes otsis ta talutajaid. No kui maavalitseja nägi, mis juhtus, siis maavalitseja oli hämmastunud ja hakkas uskuma seda, mida siis ka Paulus oli rääkimas. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et vaata, me vajame tegelikult seda suuremat, kes on meis. Ja teate, kui sinus on see suurem, siis need jutumärkides suured sind ära ei peta. Ja kui sul on mingisugune vajadus mingeid suuri taga ajada, siis küsi issanda käest, miks? Et kas sa siis mu sees nii suur ei ole? Et ma vajan mingisuguseid suuri. Et no midagi on nagu tasakaalust ära. Jumala sõna ei õpeta meid, et me otsiksime siin selles maailmas suuri. Jumala sõna õpetab üldse, et olge väiksed ja olge teiste teenijad, et need on suuremad. Aga no ütleme, et see inimlik asi on see selline, et noh, ütleme, et selle maailma mõtteviisi järgi, noh, suured on suured ja nende peal on tegelikult on nagu pilgud. Ja sellepärast lihtsalt see hoiatus nagu selle koha pealt ka praegusel hetkel. Nii et aidaku meid Jumal, et näed, et me lihtsalt mõistaksime seda, mis olukorras me oleme. Kas me oleme vabad? Kas me oleme vabad, noh, ütleme, issandas, et meil on nagu hästi, sellepärast, et issand on meiega. Võtta mõned sellised, no ütleme, meie vabaduse tunnusmärgid. Kui sa suudad andestada kõik, siis sa oled vaba. Aga kui sa ei suuda andestada, siis ära petta ennast, sa ei ole vaba. Sellepärast, et vaata, sa tegelikult oma andestamatusega paned ise ennast vangi. No see, ma ei räägi ainult teile, endale räägin seda sama. Minuga täpselt samamoodi. Kus juhtub see, lihtsalt ise ennast vangistad. Kui sa teed teistele väga karmeid reegleid, pea meeles sa teed esimeseks endale. Esimeseks teed endale. Sellepärast, et sa pead ju seda ka pidama, sa teisele lähetasid, eks. Ja sellepärast on see nii, et vaata, ole ettevaatlik nõudmiste koha pealt, teiste koha pealt. Aga andestamise koha pealt, ma teen Mattiuse selle 18. lahti. Ja sealt pikalt ei võta, see on see Jeesuse selline võimas pilt, mida ta tegelikult räägib, tähendamissõna kahest sulasest, noh, sulastel omavahel võlad. Aga nüüd on see niimoodi, et see, kellel oli see väike võlg, tegelikult teise sulase poolt, ta ei andesta temale. Ja nüüd see lugu lõpeb siis 32 salm, ma loen 18. Siis kutsus isand ta enese juurde ja ütles talle, sa tige sulane, ma kustutasin kogu sinu võla, sest sa palusid mind.
eks siis sinagi oleksid pidanud halastama oma kaassoolase peale, nõnda nagu mina sinu peale halastasin. Ja ta isand vihastas, andis ta piinete kätte, kuni ta maksab ära kõik, mis ta temale võlgnes. Ja nõnda teeb ka minu taevane isa teile, kui te igaüks kogu oma südamest ei anna andeks oma vennale. Ja sellepärast, kallid, see vabaduse küsimus on niimoodi, et me võime püüda vahest, et unustame ära need probleemid ja asjad, et mis meile põhjustavad seda, et me andeks andmist peame nagu tegema. Kallid, Jumal ei unusta ja sellepärast on niimoodi, et õigel hetkel on need asjad on tegelikult letis ja sellest sõltub tegelikult meie vabadusolukord. Ja teate, ülekohus läheb selles maailmas võimsamaks ja sellepärast mul ei ole lohutavat sõna ütelda sedasi, me proovid lähevad raskemaks. Meie andeks andmise, need põhjused lähevad suuremaks. Sellepärast, et vaata, kui tehakse ülekohut, tehakse, on seadusetus, on valitsemas siin selles maailmas väga palju. Mis see põhjustab tegelikult seda, et mis me siis teeme? Peame arvestama sellega, kuri läheb kurjemaks ja meie peame selle olukorra keskel tegelikult hakkama saama ja ikka Jumala reeglite järgi tegelikult elama. Nii et lihtsalt selline meeldetuletus ka praegusel hetkel. Ja sellepärast on see nii, et nüüd Jumal tegelikult annab meile seda mitte arguse vaimu, armastuse ja mõistliku meele vaimu, mitte arguse vaimu. Jumala vaimu kaudu tuleb tegelikult meile julgus, vaata, kui milline kangelane oli tegelikult Taavet. Läheb, võidab Goljatit ja vaata, kes ta lähedal olid tegelikult, tema need suured kangelased läksid sinna Petlemma kaevust, läksid vett tooma, kui Taavet soovis või läksid julgelt lahingusse või käisid seal, see Abisai, kes käis koos Taavetiga seal Sauli magavas leeris ja vaata, julgus tegelikult oli täiesti olemas ja nad tegutsesid vastavalt sellele julgusele. Ja sellepärast, kallid, see on selline moment, täna hommikul veel ajasin taga siin ühte sellist Venemaa lauljat, seda alguses oli nimigi oli valesti, perekonnanimi oli õieti, aga Valeri Barinov, keda ma taga ajasin. Kunagi juhtus mulle üks tema selline kassett, kus olid laulud ja ja lugu selline, et ta oli üks esimesi selliseid ansambleid, mis siis see oli Leningrad oli veel siis selle linna nimi, mitte Peterburi ja siis oli nii, et olime seal baptisti kogudusest, hakkasid ansamblit tegema, täna avastasin seda, et Eesti poisid ja Eesti trummimehed ja kõik olid, kes temaga koos seda tegid. Ja miks ta mulle meelde tuli? Teda tegelikult selle muusika pärast, mida nad tegid, ja et nad Jeesusest laulsid, ta oli ennem nagu see rockmuusika, mis ta seal oli, aga ta sai päästetud ja ta hakkas Jeesusest laulma. Siis KGB-d ja värgid ütlesid, kuule, tead, et laula umbes, et päikesest ja kuust, mis sa sest Jeesusest laulad ja et umbes, et nad olid hirmul, et see nagu kuidagi väga nakkab nagu selle noorte külge, ka nagu selline vaimulik asi ka sellise muusika kaudu ja ega ma lõpuni ei oskagi ütelda, kas see vabritseeriti või kuidas see oli või tahtis ta põgeneda, igatahes, aga süüdistus oli see, et teda pandi 2,5 aastaks vangi ja süüdistus oli see, et ta tahtis üle Soome piiri, Peterburist ju see Soome on seal, piiri on lähedal, et tahtis Soome ära põgeneda. Ja siis piiri peal tõmmati kinni ja siis lihtsalt oli karistus, piiri rikkumine ja kõik sellised plaanid ja 2,5 aastat pandi vangi. Aga miks ta mulle meelde tuli? Ta oma ühes tunnistuses ja lauludes, mida ma ta kasseti pealt kuulsin, ta oli päästetud inimesena, oli vanglas. Ja ta siis, räägib nende vangivalvuritega. Mina olen vaba siin, ta oli Kristuses vaba. Aga teie ära minna ei tohi, te peate mind valvama. Teie ei tohi ära minna, teie peate siin olema, te peate ümber minu olema, teie olete kinni ju tegelikult ümber minu. Aga mina olen vaba. Ja vaata, see nägemine, kallid, ma täna tahan rääkida sedasi, et vaata, kus on issanda vaim, seal on vabadus. Paulus ja Silas olid vanglas ja nad olid vabad. Nad laulsid kõik vabaks, ahilad kõikidel langesid, eks. Ja vaata, ja see on see, kui selline, kuidas ütelda, see vabadus. See ei ole selline, et meil riigis ei ole või see vabadus on, kas meil on või ei ole. Kui sul on issanda vaim, siis sul on vaba, siis oli nõukogude ajal oli vaba. Siis on iga ajal on tegelikult on vaba, sul ei ole vaja seda, et keegi väljas sul seda kingib või korraldab, vaid põhimõtteliselt on niimoodi, et see lihtsalt on olemas. Ja tänu Jumalale, kui vahest see vabadus on suurem tegelikult, mida meile ka kingitakse. Praegu me tegelikult oleme, tead, mis etapis? Kõik vabadused vähenevad.
no ma ei mäleta, mitu sõrmejälge ma kunagi andsin ID-kaardi jaoks, aga praegu andsin niimoodi kõikide eest. küsiti, et ka, kas kõik sõrmed on terved, et või oled vigastatud vahepeal või ei ole, 83 juba vigastasin ära. aga noh, et paned kõik neli paned peale. no ütleme, järjest tegelikult noh, ütleme, läheb see selline kaamerad ja värgid ja ütleme, kõik, mis ümberringi on, ütleme, et kui lihtne on tegelikult kõiki sõnu ja värke kontrollida sedasi, et noh, et no kas või seesama jutluski, mis siin YouTube'is käib, et noh, see on ju niisugune, et masinad kontrollivad ära, et mis terminid sa siin tarvitasid või kellest sa siin rääkisid või noh, et see on tead, et sa oled nagu sellises olukorras siin selles maailmas ja see järjest läheb nagu suuremaks. aga kas me peame selle pärast ehmatama? Ei pea, sellepärast, et lihtsalt see elu käibki niimoodi lainetena, et lihtsalt pigistatakse. vaata, ega kõik seaduste tegemised ei ole halvad. no ütleme näiteks, et no, kui ütleme, et ega autode sajand ei ole ju noh, ütleme, mingi kauge asi, võiks ütelda, see möödunud sajand oli nende autode tekkimise lugu ja ega alguses ju polnud mingid reeglidki, tead, eks. Polnud piiranguidki, mina veel sain, 72. aastal sain noh, ühesõnaga mootorrattaload ja ma mäletan sedasi, et esimene aasta ma noore juhina, võiks ütelda, mootorrattaga võisin sõita nii kiiresti, kui tahan, sest ei olnud noorele juhile veel 70 piirangut. Esimene aasta võisin 120-ga kihutada ja teisel aastal tuli piirang, et sa oled noor ja sa pead sõitma 70-ga. Tead, ja noh, aga see, no lihtsalt tuli see seadus, sellepärast, et vaata olukord teravnes, õnnetusi tähendab juhtus rohkem, ega ma ei ütle selle vastu, et need piirangud on, see on kõik normaalne, et on. aga vaata, kui palju tegelikult neid juurde on tulnud, järjest tuleb, kui palju reegleid, nüüd on niimoodi, et mis tossusel sealt torust tuleb ja kõike mõõdetakse, no ütleme, et vanasti sellega ei tegeldud, see kõik on, noh, ütleme, et ühest kohast on see vajalik, aga ma toon nagu selle näite selle koha pealt, et noh, et ütleme, mõne asja koha pealt on tõesti vajalik, et need asjad on niimoodi valvatud ja läheb paremaks. Aga sellises, noh, ütleme sellises vabaduse mõttes, mida inimestel ja sõnavabaduse mõttes ja selle koha pealt, no siin tegelikult võiks olla tegelikult rohkem usaldust. Küsimus ongi niimoodi, et vaata, me võiksime õppida Jumala riigist. Jumala riigis on vabadus. Ja üldse Jeesuse koha pealt varsti vaatame ka, et kuidas on, noh, ütleme, Jeesuse vabaduseks. See riik ei ole vaba, kus väga tegelikult valvatakse omasid. Jumala riigis ei ole vangivalvurid. Saatana riigis on. Vaata, seal on orjapidamine, keegi ori ära ei läheks ja see on selline, noh, ütleme, et see tema valvab sellepärast, et orjasid tuleb valvata, toimub nagu selline moment, eks. Aga Jumala riigis seda ei ole. Jeesus ütleb samamoodi ka seal oma jüngritele, kes tahab, võite ära minna. Sest et vaata, ei ole kinni, kedagi ei peeta. Sellepärast, et vaata, see on niimoodi, et kas sa tahad, sa võid sisse võidelda Jumala riiki, aga tahad ära minna, võid ära minna, selles ei ole mitte mingisugust vägisi, ei hoita mitte kui kedagi tegelikult Jumala riigis. Ja see on tegelikult vabaduse tunnus, see on usalduse tunnus tegelikult, vaata, sest et vaata, kui sa usaldad, noh, ütleme inimest, siis sa võid teda tegelikult vabana hoida. Ja sellepärast, ja kui sa inimest ei usalda, noh, siis ongi niimoodi, et siis sa pead kogu aeg nagu kontrollima ja valvama. Ja see on hoopis teine lugu tegelikult on see selle koha pealt. Ja noh, võtame selle Jeesuse vabaduse, lihtsalt mis mulle hommikul täna siin pilt ette hakkas tulema. Jeesus on nii vaba siin tegelikult selles maailmas, ta valitses kõiki olukordi, mis ta oli, ta valitses looduse üle, kui oli torme vaja vaigistada, ta vaigistas seda, tema kohta olid kinnivõtmise otsused ja värgid, teda jälitati, aga ta elas ja liikus vabana. Noh, muidugi Jumala juhtimisel, kuhu läks või kuhu ei läinud, vahest mindi teda kinni võtma, miks ta kinni ei võtnud? No ei saadud kinni võtta, tead, ei tulnud välja kuidagi, eks. No ei saadud Taavetit ka kinni võtta, kui Saul neid saadikuid saatis. Sest et kus on issanda vaim, seal on vabadus, seal vangistada ei saa. No lihtsalt ei tule sellest asjast välja. Ja sellepärast on nii, et Jeesus oli samamoodi. Ta lõpuks ju annab ise ennast kinnivõtjate kätte. No kes siis valitses olukorda sellel hetkel? Johannese evangeelium nii vahvalt räägib, kinnivõtjad langevad maha. Ta ütleb, et noh, mina olen see, no tahate kinni võtta, võtke kinni, mina olen see, eks. No ta Pilatuse juures, ta ajab vangina, ajab tegelikult juttu, arutab seal suuri teemasid tegelikult, noh, ütleme, ja sellepärast on see niimoodi, kõikjal on, ta on ristil ka vaba. Ta palvetab seal, sellepärast, kes palvetada tahab. Noh, palub selle rahva pärast, et isa anna neile andeks, et nad ei tea, mis nad teevad. Ta on auas ka vaba, ta tuleb auast välja, ta on igal pool on vaba. Saad aru, et ma mõtled sedasi, et ei ole seda kohta tegelikult, kus ta vaba on. Me järgime tegelikult seda issandat. Ja kui sa mõistad sedasi, et kus on tegelikult on vabadus, siis see on issandas. Ja sellepärast on see nii, et ja meie vahest oleme nagu petetud sellega, noh, need maailma olukorrad, need on tühised asjad, vaata kõik ristid, auad, asjad. Vaata, issand on kõigest tegelikult on eest läbi läinud. Ta läheb, ütleme, et vaata, kui ta sureb.
ta läheb alla surmavalda, võtab ära seal saatanalt neid võtmeid ja teeb neid asju, eks ära. Läheb üles taevasse, vabadus tegelikult, täielik vabadus liikuda. ja sellepärast on see niimoodi, et ja vaata, ta oli nii vaba, et mitte millegagi teda ära osta ei saanud. Kui saatan teda 3 korda seal, ütleme see kõrbekiusatus, mis kohe seal, kui ta oli seal peale ristimist, ei, mitte millegagi ära ei osta. Kogu maailma rikkus, kogu maailma au, kõik, mis iganes on, mitte millegile ta tegelikult ei alistu. Ja sellepärast, kallid, meil on selle koha pealt on õppida. Nüüd on täpselt niimoodi mõte, kui vabad oleme. Kas meile tuleb kohe selline kimbatus ja ahistus peale, kui ütleme, need olukorrad ei ole meie jaoks soodsad või mingisugused momendid on sellised, et me oleme midagi nagu oleme kaotamas või teate, mäletan sedasi, et kui kord mulle tuldi Tallinnas tööl ütlema seda, Toivo, et ära sa seda oma evangeeliumi siin kuuluta, et ole parem vait, et ja seda tuli kogudusest, tuli ütlema mul üks teine koguduse vend, et lihtsalt saadeti signaal sealt, ütleme, sellest töökohast, kus ma töötasin, ja saadeti sinna kogudusse, et siis üks koguduse vend tuleb mulle ütlema, et kuule, ära seda nii palju seal jumalast seal töö juures räägi ja see selline. Mis mu reageering oli? Ma ütlesin, ma olen täna nõus kohast pealt lahkuma, aga jumal, et ma küll maha ei jäta. Et kui ma pean nüüd niisuguse otsuse tegema, et ma pean tagasi tõmbama praegusel hetkel, et niisugust rumalust ma teha ei saa, parem on. Mul oli väga hea töökoht, ma sain väga head palka, ma sain kõik asjad, korterid ja autod ja see minna kogu värk, kus ma seal all töötasin sellel hetkel. Tõesti oli, koht oli hea, et et oli mida kaaluda, ega mul siis kõiki neid asju veel käes ei olnud, ma ei mäletagi, kas mul oli auto või ei olnud veel, ei oskagi ütelda seda, aga ja korterit kindlasti ei olnud, sest see tuli üsna lõpus. Aga sellepärast, kallid, nii see oli, et aga mul ei olnud mitte mingisugust tegelikult probleemi, ütleme nagu sellise koha pealt, et käitusin vabalt. Käitusin vabalt nagu sellisel, ma mäletan sedasi, et siis olid need sotsialistliku töökohustused ja asjad, paber trükitud toodi ette, kõik oli ette trükitud, et võtad mitu protsenti endale siin neid tööülesandeid täita ja kuidas sa tubli seal oled ja üks rida oli selline, et elan ja töötan kommunistlikult. Oli ette trükitud. Mina tõmbasin maha, mis kommunistlikult ma siin elan ja töötan teil. Et kristlikult kirjutasin, kuidas sa julged? Ma ütlesin, ma ei hakka siin kommunistlikult elama, ma elan ikka kristlikult edasi. Vahet seal on. Ja ei, midagi ei juhtunud nagu selle koha pealt. Kõik need momendid tegelikult olid, ega nalja ei olnud, ütleme sellel ajal. Ma mäletan, et mis meil veel juhtus, kui ma seda töökohta meelde tuletan. See kong, ütleme, KGB auto käis seal õue peal vahepeal, sest et vaata, juhtus üks selline asi, mis meie töö juures, seal oli Tallinnas korraks plaaniti teha ühte istumistreiki. Lihtsalt nagu see nõukogude korra vastu ja vaata, see vabaduse tahe oli kuidagi olemas ja osad inimesed olid, ütleme, ikka täitsa nagu sellega tegelemas. Ja tuli välja, et üks meie, raamatupidajatest oli trükimasina pealt trükkinud neid lendlehti ja neid jagati Tallinnas postkastidesse. Sellel ajal võeti trükimasiнаtes rihtid ja värgid ja leiti see asutus ülesse. Kust trükimasina peal on neid trükitud, kes on neid siin paljundanud, kes on neid postkastid õppinud ja mis siis hakkas? Siis tuli see kuupäev kätte, et kus oli see määratud, et see istumistreik. See niisugune tunne, et jumal aita, et sellel hetkel tagumikku maha ei paneks kogemata, et neid istud tooli peal, et mõtled äkki streigid, tead, sest et see suur KGB kong tuli oma niisuguste kinniste akendega, tuli sinna õue peale ja me kunagi ei teadnud, keda ära viidi järgmine hetk seal. Üks meie meister seal oli, tuli tagasi, nägu oli ära klopitud ja pekstud ja tuli tagasi ja ei rääkinud palju mitte midagi. See oli tegelikult reaalsus. Lihtsalt, et kus olid, lihtsalt olid elamas. Aga teate, jumala lapsena on see selline lugu, et mõtled sedasi, et aga mis sellest siis kõigest tegelikult on? Kui suurem on minus, ja siis see tegelikult ei puuduta nagu mind. Vaata, mina olen, kui ma täna räägin neid lugusid, mina olen ühe korra kartsas saanud olla. Rohkem mind kinni võetud ei ole, kartsa pandud, ükskord sõevast tehti seda. Tead, ja siis oli niimoodi, et seal muidugi ma olin süüdi ka seal, ega ma ei saa ütelda sedasi, et ma süüdi ei olnud, et mille pärast pandi. Räägin täna neid oma vabaduse äravõtmise lugusid siis ka. Siis on selline lugu, et olen köögitoimkonnas, kööginariadis, nagu vene keeles öeldi, olen seal teen tööd, see oli nagu eelmisest õhtust ja järgmise õhtusöögini, kõik see asi pidi käima, pidid tegema neid asju. Ja üldiselt oli selline kord, et kui sa olid selles ülesandes, siis muude ülesannetega sind ei tülitatud. Aga ma ei tea, me väeossa tuli üks mingisugune uus ohvitser ja tema ütles, Toivo, nüüd on niisugune, et tuled siia, ma võtan su siit sellest köögitoimkonnast ära, ma saadan su sinna keldrisse, hakkad seal mingid kartulisalvesid parandama ja et temal tulid umbes muud tähtsad mõtted pähe, et nüüd on vaja neid asju teha. Ja mõtlesin, et ei lähe.
et homme lähen, et mina olen peale toimkonda isegi ei pea õhtul rivistusel olema, lähen lihtsalt magama, puhkama, et mul on oma tööd tehtud ja aga kui parandada vaja, et küll homme teeme. No ta vihastas nii ära, et kuidas mina üldse, mul olin juba sõduriaja lõpupoole, et kuidas ma üldse julgen midagi seal arutada, et mida siin teeme või ei tee. Ütles kõik, Kartsa lähed. No nii, rihm võetakse maha, lähed oma siis lõtendava riietega, tead, nagu seal sõjaväes oli, sest Kartsas rihma tahtnud olla, et äkki poodi üles muidu ennast. Tead, et ja noh, seal oli, ja noh, ütleme, see oli niisugune, eks see oli häbistamise märk ka tegelikult, et kui sa seal ilma rihmata olid ja no mis ma seal olin, läksin pikali sinna, magasin selles Kartsa-ruumis seal ja teine Eesti sõber oli seal köögis edasi, see saatis mulle kõvasti sinna süüa ja tead, ja siis niimoodi oli seal, õhtul tuleb väeosa komandör, tuleb sinna väeossa, tuleb tagasi ja aga no see korrapidaja pidi ette kandma, mis on juhtunud. Kandis ette, tekli panin Kartsa. Tead, olid saanud õiendada kohe ta käest. Samal õhtul lasti mind kohe seal välja, läksin sauna, ma mäletan, see oli neljapäeva õhtu, kohe öeldi, et tule välja, lähed sauna, et kõik on korras. Ja sellepärast, et tema nagu ei tundnud mind aga selline moment, mina jälle nagu lihtsalt elasin nagu selle momendi nagu läbi. Ega tegelikult mitte mingisugust kimbatust või asja absoluutselt ei olnud. Ja olin käitunud, kuidas olin käitunud, sain aru isegi, et ega ei olnud pahane selle karistaja peale, karistas selle eest, mida karistas, ja oli selline lugu. Ja sellepärast, kallid, ma täna lihtsalt räägin neid lugusid selle koha pealt, et vaata, me ei pea kartma tegelikult seda, mis on tulemas, sellepärast, et vaata, see saatana riik püüab hirmutusega tegelikult me vabadust ära võtta. Ja esimene asi ongi see, et me anname lihtsalt hirmuga, anname vabaduse ära. Eks, me anname tervise ka hirmuga ära. Jah. Siin on pisikud ja värgid, hirmuga võtab ära nagu lugu. Sest, et vaata, see nii tegelikult tugevalt on inimesed, meil on väga palju asju on tegelikult on meie peas on kinni, sellepärast on vaja seda meeleuuendust. Ja kui saatan saab meid hirmutada, siis see tegelikult mõjub väga tohutult ja sellepärast vabadus peab olema tegelikult meil just ka meie meeleuuenduse kaudu. Et Jumala rahu valitseks meie südameid ja mõtteid ja meeli ja see on niivõrd tähtis. Nii et Jeesus väga hea näide, et kõikjal tegelikult vaba ja valitses kõigi nende olukordade üle. Ja sellepärast kallid, me oleme issand omad, kuulume temale, kui sa kurja ei tee, kui sa oma patu pärast pead kannatama, siis on see teine probleem, kiri ütleb selle koha pealt ka, et siis see on tõsi ja selle eest tulebki kannatada, aga kui sa elad õiget elu, siis tegelikult on niimoodi, et Jumal hoolitseb meie ees ka kõigis nendes tegelikult olukordades. Ja see oli ma ei julgegi enam neid ütelda, see oli üks metodisti vend kindlasti, aga need nimed lähevad nii lapsepõlvest nii kaugele, et küüditamise aeg, küüditati ka, istub seal loomavagunis, sõidab Siberi poole. Ja nagu see, tema ütlemine oli selline, et vaata, et nüüd ma mõistan, mis mulle on antud. Teised olid paanikas, hädas, kuule Siberisse saadetakse, et mis saab. Aga tema koos oma suure jumalaga, see võib ju Siberi poole ka sõita. Et ega vahet ei ole, sest et kui issand on minuga, siis ta on igal pool tegelikult minuga. Ja siis ta ütleb, nüüd ma mõistan, mis mulle on antud. Selle venna tore ütlemine oli, et ta ütles, et kui ma sain päästetud, rõõm tuli südamesse, rahu tuli südamesse, ma mõistan, mis mulle on antud. Mulle anti päästajad ja eks, et tunned sellest rõõmu. Siis tundis sellest rõõmu. Ja siis oli veel, ütleme, selle venna koha pealt oli nii, et kui ta oli surivoodil, siis ütles, aga näed, nüüd ma mõistan, mis mulle antud. Ma saan rahuga oma issanda juurde ka minna. Ja vaata, et me vajame tegelikult ja niisuguses eri etappides tegelikult me mõistame seda, et mis meile on antud. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime tegelikult issanda omad olla. Ja sellepärast ma usun, et see on hea sõna nagu sellises mõttes täna meile, et Jumal tegelikult tahab meile vabadust kinkida. Vaata, siin ma võtsin selle koha üles, milline suur vabadus tegelikult oli nüüd 5. Moosesest lugeda. Ütleme, et Iisraelis oli üks tore komme, eks. Iga 7 aasta tagant pidi torjad vabaks saama, suur jubeliaasta, kõik omadid ja asjad tagastati, aga nüüd 5. Mooses 15 on räägitud sellest vabadusaastast, seaduse kordamine, aga seal on nagu üks selline huvitav soov, mida võib ise inimene tegelikult teha. Ja salmid 16-17, kus siin on öeldud niimoodi. Jah, aga kui ta peaks sulle ütlema, ma ei taha su juurest ära minna, siin on juttu sellisest sulasest, kes ütleme, on olnud selles orjuses ja nüüd peab vabaks saama, sa pead ta nagu vabaks laskma, anna talle rohkesti kõike kaasa, siin on ennem sellest õpetatud, kus on, aga kui ta ütleb sulle, et ma ei taha su juurest ära minna,
sellepärast, et ta armastab sind ja su koda, kuna tal oli su juures hea põli. Siis on väga huvitav asi, siis võta naskel ja torka see temal kõrvast läbi ukse külge. Ja ta olgu igavesti sinu sulane ka oma teenijatega siis talita nõnda. Ja ütleme, see on selline, et keegi valib nagu vabatahtlikult tegelikult nagu selle momendi, et ta seda on. Aga see on vabadus tegelikult, saad aru, ta oli ja selles, vaata, kuidas seal on öeldud sedasi, et ori ei jää majja, poeg jääb igavesti, eks on, Paulus oma kirjades ütleb sedasi. Ja vaata, siin on, ma nägin nagu seda, et vaata, siin on üks keegi selline, kes teeb ise tegelikult otsuse, et ma jään. Ja sellepärast, kallid, vaata, siin on niisugune, kuidas ütleme, meie issanda järgimise lugu, et see peab olema meie otsus. Me oleme vabad siit ära minema. Ei lähe, tead. Eks, et ise teeme selle otsuse, et ei lähe, tead, eks, et siin ei ole mitte mingisugust sundid, aga kui ta ei taha ära minna ja sellepärast, et ta sind armastab sind ja su koda ja kuna tal on su juures hea põli, et siis tee niimoodi, et siis märgistada selliselt ka nagu ära ja siis see just nõnda jääbki. Nii et, kallid, vaata see, kuidas ütelda, meie vabaduse tegelikult aste on nagu selline, vaata, kõige paremad kaastöölised on need, kes teevad vabatahtlikult tööd, kes tulevad, ütlema, võtan ülesande. Kui olen kedagi väga ära olen kaubelnud, et siis oled saanud endale ühe palgalise või sulase, et isegi kui palka ei maksa, aga see mentaliteet on, ütleme, nagu selline. Aga kui inimene ennast vabalt annab, vaata, siis tegelikkuses on see selline, ütleme, see kõige parem moment, mis iganes olla saab. Ja nii, et olgu Jumal meid õnnistamas nagu selle vabaduse mõistmisega, et kus ise ennast tegelikult vabalt anda ja olla issand omad ja kaasas ja sellepärast, ja issand hindab tegelikult seda väga kõrgelt. Nii nagu lubasin, et võtame need mõned niisugused kirjakohad ka läbi, sest et varsti lõpetan ka, aga kus on mõned sellised momendid, kus on issanda vaim, seal on vabadus, see on nüüd 2. Korintuse 3:17. Ja nüüd on nii, et näed, meil oli halleluuja kohe, kui selle salmi ütlesime, et siis on tore, aga nüüd loeme seal, et millest on seal veel juttu. 2. Korintuse 3:17. Ja siis, mida me siit võime nagu näha, ma hakkan 14. salmist pihta. Kuid nende mõtteviis on paadunud ja veel tänapäeval jääb Vana Testamendi lugemise peale seesama kate, seda ei kergitata, sest see eemaldatakse alles Kristuses Jeesuses. No tegelikult on siin jutt on tegelikult Iisraeli rahvast, need, kes ei ole Kristuse juurde tulnud ja nemad ei saa tegelikult isegi Vana Testamendi lugemisel aru, et kus on Kristus. Eile piiblikoolis üks mees just küsis, mu käest ka küsis, ütles, et kuule, et kus see Jeesus ikka seal Vanas Testamendis on, et et on ta seal Melkiseedekina ja et mitmed kohad tuletasime meelde või Hiopi raamatust sealt või kui ta on seal Jooso juures ja paljastatud mõõgaga ja tegelikult Jeesus on igas piibliraamatus, õpetuse sõnades on tarkus ja ütleme, et igal pool on tegelikult on Jeesus, ainult kui me nagu teda sealt näeme, eks. Aga vaata, kui on kate peal, sa ei näe. Absoluutselt tegelikult seda ei näe. Ja sellepärast on see niimoodi, et eelkõige see salm, et kus on issanda vaim ja vabadus, on öeldud meile sõna lugemise koha pealt. Eks, meil mõtlesin, et koosolekul on nii hea olla, nii vaba on olla. Meil lööb see kohe nagu ette sedasi, et siin on ju nii vaba olla. Kui issanda vaim on, siin on ka hea olla. Aga Pauluse mõte oli eelkõige oli sedasi, et need on vabad tegelikult nägema, kui nad loevad Jumala sõna, kui see on issanda vaimuga tehtud sõna. Teate, ega vist on niimoodi inimestel ka osadel kindlasti, et kui lugesid piiblit päästmata ja päästetult vahel, sest et kus on issanda vaim, seal on vabadus, sulle hakatakse juba nagu näitama neid asju. Ja nüüd on niimoodi, et veel tänapäevani jääb siis see kate peale ja tänapäeval iga kord, kui Moosest loetakse, lasub kate nende südamel, aga kui nende süda pöördub issanda poole, siis see võetakse see kate ära. Ja siis on see Pauluse ütlemine, et aga kus on issanda vaim, seal on vabadus. Ja siis meid kõiki, kes me katmata palgega vaatleme, issanda kirkust peegeldumas, muudetakse samasuguseks kujuks kirkusest kirkusesse. Ja ma usun sedasi, vaata täna, kui me katmata palgega vaatasime seda meie vaba Jeesust, kes oma käitumisega, vangistamisel ja ristil ja kohtus ja kõikjal oli vaba ja auas ja nagu ma tõin, see tegelikult tõstis meie usku.
saad aru, see tõstis lihtsalt me usku sedasi, aga mina ju saan samamoodi. ma ju järgin oma issandat. Mul ei ole tegelikult sellest probleemi, sest me katmeta palgaga vaatasime. me ei pea olema mingisuguses kimbatuses selle koha pealt. sellepärast me näeme sedasi, et Jeesuse apostlid kõik, nad olid valmis surma minema, sest nad olid selle vabaduse kätte saanud. ja sellepärast, kui Jeesus oli ristil suremas, siis nad jooksid laiali. Nad ei tahtnud nagu seda olukorda, eks. ja Peetrus solgab, et ei, et ma ei tea tast midagi, eks. Hiljem oli see tõeline vabadus oli käes. Ja noh, nagu Peetruse kohta öeldakse, et Peetrus ütleb sedasi, et kuule, ma ei ole väärt, et mind samapidi risti lüüakse, et lööge mind pea alaspidi risti. Et issand, aga ma pole ühe vääriline, et lööge mind teistpidi. No ütleme, et noh, see on niisugune lugu, mis on räägitud tema kohta veel. Aga olgu sellega, aga see näitas tegelikult seda vabadust tegelikult, mis inimesed omasid. Ja sellepärast nii ta ongi, et mõista seda, kontrolli nagu seda vabadust, mis sul on Jumala sõna lugemisel. Kas sa oled vaba Jumala sõna lugemisel? Oled kiusatud, et mis sa siin loed ja mis sa siin aega raiskad ja tahad teisi asju muudku teha. Saa vabaks, las igasugused segajad ja katted ja asjad lähevad. Et Jumal, ma tahan praegu niimoodi võtta katte maha. Ma ütlen sulle, vaata, eile oli niimoodi piiblikoolis pikalt võtsime, lugesime Edomi kohta. Ütlen lihtsalt, loe seda Obadja raamatut ja loe ilma katteta. Loe ja tead, kui tänapäevane tegelikult raamat, ma ei taha siin praegu selle rohkem seda ütelda, aga kui sa seda loed, sa mõistad, et kui see kattet peal ei ole, siis sa mõistad sedasi, et see on praeguse aja õpetus rahvastele, kuidas elada, kuidas käituda. Ja sellepärast, kallid, see on tegelikult nii võimas ilma katteta tegelikult olla Jumala sõna juures. No nii, nüüd on niimoodi, et siis Galaatia kirja nimetasin ka, Galaatia 5.1, et kus Paulus ütleb, et ärge laske ennast panna uuesti orjaikesse. Vabaduseks on Kristus meid vabastanud, püsige selles, ärge laske endid jälle panna orjaikesse. Tähendab, vabaduse kaotus täiesti võimalik, see ei ole ilma asjata hoiatus ja see on meile kõigile. Ja nüüd on niimoodi, et aga siis Galaatia 1.4, ma lihtsalt lugesin Galaatia kirja nagu selle pilguga veel, et mis siin siis vabastab meid. Meid on väljagi tegelikult kistud kurjuse süsteemist, 1.4, kes andis enese meie pattude eest, et meid välja kiskuda praegusest kurjuse ajastust, Jumala ja meie isa tahtmist mööda. Meid on sellest välja kistud. Siis on niimoodi, et 2.4 räägitakse sellest, et sisse on pugenud valevennad ja kes tahavad kõrvalt tulnud varitsema meie vabadust, kes tahavad tegelikult, ütleme, seal olid, see juudi usk ja need, kes tahtsid oma usku pöörata neid, et peab neid ümberlõikamise asju tegema ja tulid vabadust varitsema. Paulus hoiatab selle koha pealt. Ja siis ta paljastab ühe sellise loo, mida on Peetruse elust on õppida, 2.11. Aga kui Keefas, tähendab Peetrus, tuli Antiookiasse, siis ma astusin tema silma eest talle vastu, kuna teda oli tarvis hukka mõista. Saad aru, pühad vennad koos, Paulus, Peetrus koos. Ja nüüd on niimoodi ja on Antiookias seal koos. Ja Paulus ütleb, et tead, et kuule, teda oli vaja hukka mõista ja kirjutab veel Galaatia kirjas sellest ka. Sest enne, kui mõned olid Jakobuse juures tulnud, sõi ta koos paganatega, aga kui tulid need, siis ta tõmbus eemale ja eraldus kartes ümberlõigatud. Ja Peetrus käitus, ütleme, et ühtemoodi ja teistmoodi, lihtsalt nende inimeste pärast. Me võime ütelda, et ära ole vennale komistuseks ja nii, nagu Paulus ise ka seda õpetab. Aga nüüd ütleme, selles olukorras, kus Galaatias need probleemid ja asjad olid üleval, siis me näeme sedasi, et see silmakirjatsemine tegelikult on järgmine salm, aga koos temaga hakkasid silmakirjatsema teisedki juudid, nii et nende silmakirjatsemised, ütleme, tõmbas kaasa ka Barnabase. Ja sellepärast, kallid, vaata, siin ongi, ma usun sedasi, et niisugustest pattudest me keegi vabad ei ole. Me oskame nägusid teha küll. Oled kodus seal, ei tea, mis torinas, uksekeel käib, ilus nägu tuleb ette ja lähed ukse lahti ja ütleme, et loomulik, kes me siis seda vihast nägu tahab ütelda, selle näidata sellele, kes seal ukse taga on. Et pole nagu võib-olla selle asi. Aga üldiselt on niimoodi, et kui niimoodi kaaluda, siis on see niimoodi, et vaata, kõik see tegelikult on ju vabaduse puudumine. Peetrus ei olnud sellel hetkel vaba. Ta ei olnud vaba, ta lihtsalt vaatas, et on see selline olukord. On see, ja sellepärast kallid niimoodi, et mina pean olema vaba ükstapuha, kes siia koosolekule tuleb. Siin oli Võru lugusid rääkida, minu isaga oli. Üks oli niimoodi, et üks Võru linna ühes tähtsas ettevõttes kõrgel kohal töötav mees. Natuke oli purjus ka. Koosolek käib ja astub sisse, istub.
minu isa vist ei tundnud ega ei teadnudki, ei osanud midagi paika panna, aga see lause, mida ta rääkis, et noh, et me peame väärikalt käituma ka siis, kui meid kontrollitakse, ja tead, ja see võttis kohe otseselt edasi, ütleb ära karda ja läks minema, tead, mõtles, et noh, et oligi, et kontroll oli saadetud, et ära karda, tead, ja pani aga minema. Ja sellepärast on see nii, et noh, et vahest noh, saavad need huumorid niimoodi nagu sellises mõttes kokku. Aga ei, ja ma usun täitsa, et see mees ei olnud tulnudki nagu kontrollina, aga see kukkus kuidagi nii noh, huvitavalt lihtsalt nagu kokku ja see asi. Aga ja sellepärast on see nii, et me tegelikkuses on niimoodi, et me ei pea jutlust ümber tegema, et kui me vaatame, et kes täna tulid. Noh, et umbes, et täna sellest rääkida ei saa, et äkki saab siin avatud inimene, tead, eks. Mul on täna vabadus rääkida, sest nähtavasti niisugust juttu ei olegi, et võin kõike nagu rääkida. Ja nii, et sellised asjad, aga siin on nii, et Paulus manitseb Peetrus selle koha pealt. Siis nüüd on vaimu saamise koha pealt veel, kus on issanda vaim, seal vabadus, vaata see mõte jäägu veel täna ka. 3. peatüki algusest loen. Ohte mõistmatud galatlased, kes teid on ära sõnunud? No see on täitsa, kes on teid ära nõidunud? Teid, kelle silme ette Jeesus Kristus on joonistatud ristilööduna. Nii et Paulus väga hästi kuulutas ja rääkis. Ma tahan teie käest ainult teada seda, kas te saite vaimu seaduse tegude tõttu või ususõnumi kuulamise tõttu. Kas te olete nii mõistmatud? Te alustasite vaimus. Kas tahate nüüd lõpetada lihas? Kas te olete ilma asjata nii palju kogenud? Ja kui see iialgi võiks olla ilma asjata, see, kes nüüd annab teile vaimu ja laseb imevägedel tegutseda teie sees, kas ta teeb seda seaduse tegude või ususõnumi kuulamise tõttu? Usk tuleb kuuldust. Ja sellepärast, kallid, vaata, see on noh, meile nagu see niivõrd oluline tähtis asi. Usk tegelikult tuleb kuuldust ja sellepärast on niimoodi ja kuuldu peab tulema Jumala sõnast. Ja noh, ütleme, et ja muidugi on see selline ka, et ei ole halb, noh, ütleme, et rääkida oma lugusid ja oma pere lugusid ja edasi, sellepärast, et see kõik, mida isad ja vanaisad on teinud ja kus nad on julged olnud, see on tegelikult, see julgus läheb edasi, kui sellest ka tegelikult räägitakse. Ja sellepärast nii ta on, et Paulus samamoodi ütleb, et vaim tuleb tegelikult sellest ja sellepärast, kallid, täna nii, et jah, kus see on issanda vaim, aga seal peab olema tegelikult palju usku tegelikult Jumala sõnasse, seda armastama, siis me tegelikult saame täis vaimu. Ja sellepärast ütleb, et ärge laske ennast orjaekkesse panna. Ja Jakobuse kiri, viimane koht, Jakobuse kiri 1.25 ja siis on see niisugune huvitav ütlemine, et me peame olema nagu, see on Jeesuse vend, kes nüüd selle kirja kirjutas, ja 1. peatüki 25. sajand ütleb niimoodi, kes on aga kummargil vaadanud vabaduse täiuslikku seadusesse ja ka sellesse jääb, ei ole unustav kuulja, vaid tegude tegija, see on õnnis oma tegemises. Ja jälle tegelikult asi läheb sõna juurde. Vaata, selle vabaduse täiuslikku seadusesse me vaatame tegelikult sõna kaudu. Siin on niimoodi, et 1.19 on öeldud sedasi. Teadke seda, et mu armsad vennad, iga inimene ärgu olgu kärmas, ärgu olgu, vaid olgu just, olgu kärmas kuulama, pikaldane rääkima ja pikaldane vihastama. Ma olen kiire jutuga. Aga sest mehe viha ei soeta õigust Jumala ees. Ja siis, noh, ütleme, ma jätan mõned seal nüüd vahele, aga ei, 21 ka sobib, jah. Seepärast pange maha kõik rüvedus ja rohke kurjus ja võtke tasandusega vastu sõna, mis teisse on istutatud ja suudab päästa teie hinge. Ja vaata, sellepärast on see sõna tegelikult on niivõrd tähtis, mida me peame omama. Ja 23, et kui keegi seda sõna kuuleb jälle, eks, noh, ütleme, aga ei tee selle järgi, siis ta lihtsalt vaatas peeglisse ja unustas ära, eks, ja missugune ta tegelikult oli. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja siis on öeldud, et kes aga kummargil on vaadanud vabaduse täiuslikku seadusesse ja ka sellesse jääb, see on õnnis oma tegemises. Ja tegelikult siis me omame seda vabadust. Amen. Tõuseme. Taevane isa, tänu sulle selle armsa rahva eest, kellega oleme võinud olla su sõna juures.
isa, ma tänan sind, et see rahvas on tulnud tegelikult sinu pärast ja sinu sõna pärast. ja isa, me täname sind, et me võime täna jälle ütelda seda, et jumal, me armastame su sõna. me tahame kummargil sinna vaadata. isa, me palume seda, et ära võta meilt ära oma püha vaimu. ja isa, võta kate maha, kui me tuleme kokku, et me saaksime loetust aru, et me mõistaksime, et see läheks meie südametes põlema. isa, tänu sulle selle eest. isa, me täname sind, et me võime siin kohtuda õde ja vendadega ka, et ka see on tore. aga üle kõige, issand, me täname sind sinu sõna eest, sinu vaimu eest. isa, me täname sind selle eest, et sina oled tõotanud, et sa teed oma eluaseme, et sa oled tõotanud, et Jeesus, sa oled meiega. Jeesus, me täna ütleme sulle südamest tänu selle vabaduse eeskuju eest, kuidas sina siin selles maailmas elasid. ja isa, ja kuidas Jeesus, sa eriti just lõpetasid ja kuidas sa oled meile eeskujuks olnud ja me täname sind selle eest, et me võime olla sinu järgijad ja omada seda vabadust. hoolimata sellest, kui need maailma olukorrad pigistavad ja me vabadusi nagu ära võetakse ja poliitikud osad on mures, et asi läheb kehvaks. aga jumal, me täname sind, et meie rada läheb selgemaks ja valgemaks ja meie vabadus läheb, issand, sinu sees suuremaks. isa, kiitus ja tänu sulle, aamen.